Pungkaham ani blog by Gedalda Kazenta Kubukok Tayano Subanai Jotonono Hambai Taichibai Kogenkaisi Ha Kuruyo Kisamisa Samung Tangnani Tangtano Ang Omahega Samuma Tangitong Moti Rongasansi Mapunuglayo Kazenta Kubukok Kabangma Borok Sijak ang Keleng Bar no Naitunga Tangmane Bagay Keleng Bar Adar sana sengka noro phayu Blai kusung ongna ni sengka Ikonai di blai kusung ongna sengka Keleng Bar no nok tangai tono Taboni Rangganang Nursery Kleine Rock Naishom Nai Rock Naithori Tonai Rock Ang hingke Jaga kuri rang kuri ne bagoi Keleng Bar no Bufang tolawo bufang bedega khasi tono Bono saisung Boni nokbar hokbar bai Busuk hamnai Boni bagai Hingke ango ore green set buklanya nanglia Ikonai di Kazani takok Oro Phangsa kaimani tong nai di iko Oro phangsa kairi khanai di Yarang sumna sengnai ka ba yarang kare yarang sumna sengnai ka ayeng bising roti do sub ka ba nok bar sana sengka blai faina ni sengka 60 hawo mo hai ka song Keleng Bar variety kane ka tham oro kaijak tong kaibri variety tong barna ni jora hamna ni jora kha tong thong ni jora ro song mo hai variety rogno tui kok chalai nai Tabo variety ragna tui kok sata no komeno kabangma kok nongkhari pai leinai Angru buring ya khosi wisi ako bono satheri na nangnai bono bari na nangnai bono basabang rina nangnai bono naithok rina nangnai naithok ri puro naithok jagui tong hingke apro song kok salai nai mote kaise variety nai di kobo mai khlai song tamok laika yang buphango ko somai Boni bedego sini Keleng Bar eba orchid Jang yang tolawo kusumai bedek khawi tongo oro sakse songjak tongo oro taisa khawi tongo obo khana ni bage bufang kotor rogno song group exchange khlaioi bono mathangi mangha hingke song oro kolok khana ni paithak bisi babai khali phalna ni bage ba khali rina ni bage Ka kok hingka haise song mo hai ka bo nogana gini wo o project ba o sector ro song samung tangi mano mo bo yarong shopka o sector kabangma khali song bolongo tongo Keleng Bar sini ti hor bai kisa misar nanglajak Tripurani Keleng Bar Boni bagai Keleng Bar na tui samung tangklai song bo uklogo kalai gala Keleng Bar bari thano Keleng Bar no hamjak thani wo Keleng Bar no naithokjak thani wo Keleng Bar no hamri thani wo mo hai wansogoi samung tangnani phaijamani khajenta kubuko rongiya mote kaise variety oma hai kai samung tangthana ni nirokti rogni subasu nang ni na hamjak ma nang sogo na ani aro ko ginka hai Nong chubama ni bisinga ang kha tong thogoi video khlaima ba no akok na uram kiting e ma sajao naidi mo bosok jera hai ke oi monui tong khata mon bagi nukja ka he deba yang orang Keleng Bar lalai balai khlai ri ka angka jang tolawa hingka tama khai ri ka Kusumai no grab khlai tongo success ongoi tongo tlang lai tong layo short nang lai tong layo kulo gyang lai tong layo kisa bakha kodo ong lai tong layo angkha wahai no kisa lasimung mani tongo bosak kulokri mayani bagoi khajenta ko Boni root stock proper kari ni bagoi root stock short ni bagoi Khajenta ko seman rootstock thik tong mani phia ba semana ani bufang khaimani naithogya boni bagai ang kabang bakha salia
boni bagi ang semano phangsa phano kusumai khaya taklai ani bufang stay how bo thaika bufang kotoro bo thaika boni bagi si taklai ang o root stock burana sana samonga thepane bagai tabo oro to bojak inga ko khinge kheleng barna tu I phai manisi khajani ta ko kheleng bar tai kaisa variety nai dei koro o pochi kinte mo tai phangsa variety kheleng bar nai tu phuro ano nai chomui tongnai ra no nirok tirok obono nukhana o variety pai mani o variety phangsa afro obo rate phangsa ni rate obo pai mani kintu jokhon rangrina thangka case memo jokhon snamjaka somai tamasaka oro basa tongo basani rang ma kalangnai hai kai chung buma basani rang kabui ma phayo kheleng bar variety dami variety hinai borok basa khepjak anara kabangkha rang naringnani kok si tongmaya inge kheleng bar motoino bo srapsa ne bage barna ne phayo naithok kha barna ne phayo sathai wa thaya rengka inga laitete nok bar ne sathai sai tongo tai tui belai khane kisa naide oro na hende ko kheleng bar kai men yarung tungsa bisingo chiko te tongo aba thangi thangnai kaham keno kheleng bar na moti hai bu phang thun tawo kaijak kabangma borok tawo comment sinai naithojak yawngnai ani bu phang thun tawo kheleng bar kaijak kheleng bar ni tongmung no subana ne bagai kheleng bar na ang boni tongmung bai gadal riwoi bu phang thun tawo khasi khlai phaika ama haya srungna ne bagai ang o samung tangi tangmani ko kabangma sajaka kheleng bar ni bagai khajen tako buko ani oro ha kari ne bagai kheleng bar kok satano ayang kusumai monai tongkha yang kusumai hawo grab khaijagi tongkha ang bufang no bathai thai riwoi boni income ba boni samung kaham narukha boni bedego kheleng bar khai rika boni sakolom tolawo tamo khlaika kusumai no kolop khai tong o yang baba hinga tamo khlai nai o yang habara baba hinga chakungra kairi nai chakungra semiseto thayo semiseto hamui mano bosok sana bage semiset belai si kaham khajan tako buhu oro chakungra kaijak nai tabo chakungra kaijak tongo tai salsa salnai bisinga oro bo kaijak nai gap khai chakungra phangsa phangnai songsa songnai kai kai hingkale thaisa thainai bosok soksa songnai janani bagai amai ke kai mano tako bukhuk hambai rimani bisingoi ani kheleng bar no kisa bolai phunong mani nakar jabai dido khajan tako bukhuk bolai mongoya nangbai ang kereng lai masi hambai